10 senti lühikeseks kogu aeg, varbaga lööd. Pärast talle. Jälle lühikese. 10 sentimeetrit kogu aeg on puudu. Suuda aru saada, kuhu, kui pikta jalg on. Ja ei tee esimest korda. See oli küünarnukki. Tööta kätega ette, muidu sa... Mis sa läbi pöörad enda? Kui sa pöörad selga, siis sa patan. Juba teine matš järjest sama jama. Kätega pead ette töötama. Jälle hakkad tegema jama. Just nii. Näe. Teeb normaalselt, kuulab või üritab. Tuleb kohe punkt. Näe. Unusta, et pea on tõen vaja kaitsta. Mis järgmine kord ta ei löö kõvasti, lööb punkti.